India armu kalakhaji along Karbi akhei mate choarkli chophijo atum anim kosonsi kachethokdun nangjima pu pen prekjam atum pen Honghari, Hemphu anim, Barithe, Sonthom anim pen paklanglo. Laso ajok choarkli chophijo a-Karbi akhei atum ke India armu kelakhaji along koso anim amensi tokdun nangjima pusi manghu prong asonsi mandetlo. Athe Barithe puta Karbi akhei choarkli chophijo animlo. Lasonsi Honghari, Hemphu anim lata lasonlo. Lasi klardak mate kehokthip anim amen kepalangji aphan pu pen Paipai niphai 2 arni Karbi Recho, KARAA, KKCA, Karbi Honghari Amei, Karbi Ser Hongthom Amei lapen Longri 12 atum pen pherangke amei ingniponlo. Pherangke amei along pen kevangji Paipai niphai 3 arni Ronghang Rongbong Rong Arak alongsi Karbi akhei mate choarkli chophijo atum anim amen Karbi Recho pensi India armu kelakhaji along ketokdun nangji anim amen pangdakponpo pusi pachinipon. Bongkuru Karbi akhei aphan isi kenangsot. To itum adhorom amen mate aning laso irji to kotha itum kedamtang sitame aningkan aningkan sitame kesung ahingsai bomlo. Sitame non apor abang ke non nangkedelo itum. Lasi India itum population census nangkedelo, pini pen pangchenglo. Lasi amatsi nelitum kadokave nelitum dak Nilip Nihang, Chinthong, Rongkhang, Ambi pen dak nelitum nelitum bak sakep sitame. Lapen dak Nilip Nihang kedo itum dhorom asong kenangkoklo, dak itum do langsun pen sitame kisi thanlo. Kedamtang arni dak itum kisi do, dak pini itum kisi do. Lasi penap Paipai tarik 3 abang ke, nelitum tarik 11 apor abang ke, nelitum Ronghang Rongbong Rong Arak along nelitum Recho pen danglo, lapen Longdok bang sirkep pen nelitum hadak pangdakponpo pusi, pini kadokave pini Karbi Anglong arat sitame, aphan sitame, nelitum paita. Laso along Karbi arat lapen hamphang asong do-an ta kachetongdun-etji aphan Karbi Recho pen choningriponthu. Anparta Karbi Recho pen kepangdakpon atengsi Karbi akhei mate choarkli chophijo atum an ke kroipetpo pusi ningthelo puta pherangke amei along pen Karbi Recho pachinipon. Bat pen uthanpo. Lasi kadokave Karbi Anglong arat sitame, laso nelitum Recho atum pen tangdangdet aphi abang ke, alanglitum sitame Karbi Anglong arat itum chokli phijo atum an abang ke itum Honghari pusi chetokpon nangpo pusi, penap abang ke tangdakponpo pusi nelitum pini alangtum thangsi itum aphanta. Lapen nelitum pini aso kachingvaipon along sitame, dak Nilip along kedo itum Uphong asar pen danglo, Hima asar, lapen Karbi Anglong Rong Asar Amei atum sitame, oi Kara atum sita do, lasi hadak Rong Arak alangtum penap bai 11 nangpele pen, laso nelitum Honghari pu laso amen kapangdakponji, Karbi akhei along itum dhorom amen ponji laso pangdaklo pen ke, alangtum sitame lapu. Pherangke amei along KARAA ameiphu Budho Taro, KKCA kongchunbang Wilson Tisso, Karbi Honghari Amei meiphu Jensing Ronghang, kongchunbang Mensing Teron, Karbi Ser Hongthom Amei meiphu Monsing Milik, Longri 12 meiphu Rajan Kathar, kongchunbang Dhoniram Ingti atum chetongdun. News report, KATV News.